Nā, ahakoa ko te Haratua noiho tēnei, ka taea pea te kī, kua tae kē mai a Takurua me ōna whiu katoa, puta, puta, puta. Tata ki te 150 kiromita te kaha o te pupuhi o te hau ki Tāmaki Makaurau, ko tēnei waka moana i pūhia ki uta rawa i te whanga o Ōkahu, tuia ki tērā he rākau i hinga ki runga whare, ki runga huarahi, ki runga wāia hiko hoki i hiko kore ai ētahi hapori. He tohu tēnei o te huringa o ngā kaupeka o te tau, nō reira e hoa mā tangohia mai ngā ngūpara me ngā ārai ua i te whata, i te kāpata rānei.